Mes chers compatriotes, depuis 3 mois, le monde entier fait face à l'un des plus grands fléaux sanitaires de notre siècle. Le coronavirus, cette nouvelle maladie respiratoire encore appelée Covid-19, qui a germé dans l'un de nos pays amis, s'est vite répandue dans le monde, provoquant déjà des impacts psychosociaux et économiques indescriptibles. Cette pandémie ignore les frontières, les races et le statut socio-économique. Aucun pays au monde, grand ou petit, riche ou pauvre, puissant ou faible, ne résiste à ce redoutable ennemi de l'humanité, du moins pour l'instant. Aucun système de santé, si performant soit-il, ne peut aujourd'hui seul vaincre ce virus mortel qui constitue une urgence de santé publique de portée internationale. En dépit des mesures urgentes, courageuses et parfois drastiques prises par certains États pour contrer la propagation de la pandémie, survie de leur population, le coronavirus se répand à une très grande vitesse. À la date du 18 mars 2020, cette grande pandémie mortelle a déjà touché plus de 160 pays dans le monde, dont une trentaine en Afrique, notre continent. Plus de 2000 cas et près de 8000 décès ont été enregistrés à ce jour. En votre nom, j'adresse notre compassion et notre solidarité aux peuples des pays touchés par cette pandémie. Notre pays, la République centrafricaine, dont le système de santé a été totalement affaibli par la longue crise militaro-politique et qui tente de se relever grâce à l'appui de la communauté internationale, vient d'enregistrer, le 14 mars 2020, le premier cas importé de patient infecté par le coronavirus. Au moment où je m'adresse à vous, le patient est en vie et en parfaite forme. Dès la déclaration de ce premier cas du coronavirus par le ministre de la Santé et de la Population, j'ai immédiatement instruit le gouvernement de prendre toutes les mesures que requiert la situation pour contrer les risques de propagation du virus dans notre pays. Ainsi, en collaboration avec l'OMS, le gouvernement a ordonné le renforcement des mesures d'hygiène hospitalière et de protection des agents de santé et des professionnels de santé, la restriction des visites dans les hôpitaux, le renforcement de l'hygiène publique, notamment par le renforcement des dispositifs d'hygiène dans les édifices publics, la suspension des salutations à la main, l'interdiction des accolades, l'installation de dispositifs de lavage des mains dans les lieux publics, bureaux, entreprises, lieux de culte. L'application obligatoire de la quarantaine pour toute personne entrant sur le territoire en provenance des zones à transmission locale de l'épidémie Covid-19 ou ayant séjourné dans de telles zones sans distinction de position sociale. L'interdiction de tous les voyages vers les pays à transmission locale de l'épidémie Covid-19. L'obligation pour les missions diplomatiques et consulaires organisations intergouvernementales et ONG de se conformer aux directives nationales et de collaborer avec les autorités nationales pour leur mise en œuvre. L'obligation pour les compagnies aériennes et autres compagnies de transport de personnes en provenance de pays à transmission locale de l'épidémie Covid-19 ou ayant séjourné dans ces pays de collaborer avec les autorités sanitaires nationales pour la mise en œuvre des mesures de quarantaine et autres mesures nécessaires à la gestion des risques d'importation de cas. Mes chers compatriotes, le coronavirus n'est pas une fiction, c'est une réalité. Il n'existe aucun traitement, aucun vaccin. Le seul remède que nous disposons contre ce fléau de notre siècle est la prévention. C'est pourquoi tous les pays touchés par cette pandémie prennent des mesures préventives telles que le confinement des citoyens et la fermeture des frontières. Dans ce contexte, il m'a paru opportun de m'adresser à vous, car cette crise requiert de tous et de chacun de prendre conscience de la gravité de la menace et de la nécessité d'adopter des attitudes et comportements responsables, favorables à la santé publique nationale et internationale. La mobilisation de tous dans la discipline et la solidarité devient donc impérative. Ainsi, je vous annonce les mesures complémentaires suivantes visant à la fois la limitation des cas importés et l'évolution vers une transmission locale de l'épidémie. Il s'agit de l'intensification de l'information, de l'éducation et la communication à travers la sensibilisation dans les écoles, les lieux de culte, les lieux professionnels, les formations sanitaires, les médias, le milieu sportif, les réseaux sociaux et les communautés. L'interdiction des rassemblements de masse, foires, kermesses, événements sportifs et deuils. La fermeture des boîtes de nuit, des bars dancing, des cinémas et des lieux de spectacle. Le renforcement des dispositifs de prévention et de contrôle au niveau des aéroports et des points d'entrée terrestres et fluviaux. Le respect d'une distance d'au moins 1 mètre entre les personnes dans tous les lieux de rencontre. À ce stade de mon message, je demande aux compatriotes vivant à l'étranger d'ajourner leur déplacement en République centrafricaine jusqu'à nouvel ordre. À ceux qui viennent d'arriver sur le territoire national en provenance des pays en épidémie, je leur demande de se conformer strictement aux directives de quarantaine suivantes. Maintenir constamment une distance d'1 mètre avec les autres membres de la famille. Rester dans une chambre ventilée, ayant un dispositif de lavage de mains et une toilette. Vous pouvez ventiler votre chambre en ouvrant les fenêtres. Réduire sa présence dans les espaces communs de la maison, comme la cuisine, la salle à manger. Maintenez aussi ces espaces ventilés en ouvrant les fenêtres. Lavez fréquemment vos mains avec de l'eau et du savon ou avec un désinfectant pour les mains à base d'alcool. Nettoyez les ustensiles avec du savon et de l'eau propre, et les essuyer avec des désinfectants de ménage. Je dois préciser que les objets à nettoyer peuvent être des tables, téléphones, claviers, poignées de la porte. ou comptoir de cuisine. Si vous toussez ou éternuez, faites-le dans votre manche ou utilisez un mouchoir. Jetez le mouchoir immédiatement dans une poubelle fermée, puis nettoyez-vous les mains. Évitez de toucher vos yeux, le nez et la bouche. Vos mains pourraient être contaminées. Si vous souffrez d'essoufflement, hausse de température dépassant 38 degrés Celsius, appelez le numéro 1212. Ces gestes paraissent négligeables, mais ils peuvent sauver beaucoup de vies. D'autres mesures plus contraignantes, justifiées par les impératifs de santé publique, pourraient être édictées par le gouvernement en fonction de l'évolution de la situation au niveau national. À cet égard, je recevrai dans les jours à venir les responsables des différentes confessions religieuses dans le but de déterminer les modalités pratiques d'organisation des services religieux, au cas où ces derniers devraient faire l'objet de restrictions. Il en sera de même pour les établissements d'enseignement. D'ores et déjà, j'ai mis en place un comité de crise que je présiderai personnellement. Ce comité, qui tiendra sa première réunion dès demain, a pour mission, entre autres, d'assurer la coordination des actions à mener sur l'ensemble du territoire national, d'approuver le plan de préparation et de riposte à l'épidémie, de mobiliser les ressources nécessaires pour la lutte contre le Covid-19 et de veiller à la mise en œuvre effective des stratégies et mesures concernant le Covid-19. Mes chers compatriotes, j'ai été informé des difficultés que rencontrent nos professionnels et agents de santé dans la mise en œuvre rigoureuse des mesures édictées par le gouvernement pour lutter contre cette pandémie. En effet, certaines personnes débarquant à l'aéroport Bangui M'Poko n'accepteraient pas d'observer la quarantaine requise. D'autres exhiberaient leur position sociale pour se soustraire à cette obligation. Tout en condamnant ces comportements irresponsables, voire criminels, je demande à tous les chefs de département, aux responsables des institutions publiques et privées, des organismes et ONG, d'observer scrupuleusement ces mesures et de s'assurer censés être en quarantaine en fassent autant. La police des frontières doit être immédiatement alertée pour des mesures de contrainte à prendre à l'encontre de telles personnes pour faire respecter les directives gouvernementales. Je voudrais saisir cette opportunité pour rendre un hommage à nos professionnels de la santé pour leur engagement et dévouement en dépit des conditions de travail difficiles et des risques encourus. J'ai été également informé qu'aussitôt après l'annonce de la fermeture des frontières camerounaises, certains opérateurs économiques ont voulu exploiter à leur profit la crise causée par le Covid-19 et j'ai instruit le ministre chargé du Commerce et de l'Industrie de veiller à la stabilité des prix des produits de première nécessité. À celles et ceux qui ont fait le choix de résider ou séjourner en Centrafrique, je leur adresse mes remerciements anticipés pour leur coopération dans la mise en application des directives. Enfin, je lance un appel solennel à toutes et à tous à la mobilisation et la coopération dans la solidarité, la compassion et le respect des droits humains. Ne cédez pas à la panique. Observez les directives édictées par le ministère de la Santé pour sauver votre vie et celle des autres. Unis dans la discipline et la solidarité, nous vaincrons le coronavirus. Que Dieu bénisse et protège la République centrafricaine et son peuple. Je vous remercie. Centrafricains, Centrafricaines, asara laso nze ota si mbeni kota kobela so ayeke mbeni koro. Kota kobela so asi na ndö ti dunia mobimba. Kobela so amu akodro kue, akota akodro, akete ni, angangu akodro kue so. Kobela so asara sioni na apopulation ti kodro ni. Na ndembe so azo mingi na ya ti akodro nde nde ayeke kui, ou kobela so agbu ambeni. Ni laa akota akodro mingi so ayeke 180 so akobela so ayeke asi na ya ni. Na kodro ti azovoko ayeke 30 so akobela so ayeke na ya ni. Ayeke mbeni kota kpale so asi na ya ti dunia, dunia kue. Akodro oko oko kue ayeke gbo li ti ala ti sara tongana nyen si kobela so alingbi ti sara sioni na apopulation mingi ape, titene akanga lege na kota kobela so. Ambeni ayeke kanga afrontière, ayeke hunda azo titene angba na ndo ti ala. Ni laa kodro ti e na le 14 mars awara kozo mbeni zo so kobela so agbu lo na kodro ti e, na mbeni kodro wande si lo ga. Ministre ti santé afa tënë ni na poko ti agizame so asara na lo. Aza lo na ndo so titene asoigner lo. Ti baa si kobela ni apeut ti gue na devant ape. Na ndembe so mbi yeke sara tënë na ala, lo yeke senge. Kobela ni atara ti witi na tere ti lo kete. E sambela Nzapa titene Nzapa aso lo na ya ni. Me kobela so ayeke sioni mingi. Ni laa gouvernement, ministère ti santé na OMS nga tongana ambeni akodro so e gbo li ti e titene e kanga lege na kobela so titene asi na kodro ti e ape. E alinga tënë ti seni na kodro ti e na angu so ahon so akiri na peko na yanga ti akpale so ada ti nganga kue afa, aye mingi abuba. Ni laa e yeke pika li ti e depuis na ya ti ngu osio so titene e sara si tënë ti nganga ague na nduzu. Me aye mingi angba so e ngba ti za na sese. Ni laa kota kobela so ati so, yoro ni ayeke daa ape. Vaccin ni ade ti si ape. Ye so oko e peut ti tiri na ndö ni ayeke gi titene e bata tere ti e titene kobela so amu azo mingi ape ou amu zo ape. Parce que kobela so ahinga mara ape, ahinga que mo yeke riche ou mo yeke pauvre ape. Ayeke kobela so ayeke mu zo kue na ndö ti dunia. Faut zo ahanda ala ape. Si mbi ma ambeni azo ahanda ala atene kobela so ayeke daa ape. Zo ahanda ala ape. So ayeke mbeni kobela so amu ndo. Azo mingi ayeke kui. Ayeke gbu azo mingi. Ni laa na kodro ti e, ministre na OMS na na gouvernement. E gbu li ti e za mbeni akamba ti kua titene asara si e tiri, e kanga lege ti kota kobela so. Lani na ndo so ministre ti santé afa ambeni agere ti ye so e doit ti sara ngbanga titene e kanga lege na kota kobela so. Kozoni ayeke nyen? Ayeke titene na ya ti adanganga, aye so airi atene hygiène, na ya ti adanganga kue titene asara si kobela so ague na devant ape. Ahunda nga aussi titene azo mingi fadeso aza lege ti gue gbani gbani senge senge na danganga. Parce que azo so ayeke déjà malade awe. Si mo zo so mo yeke na makongo ni na tere ti mo, si mo gue encore, si ague ala kâ ayeke sara nzoni ape. Donc il faut azo so adoit ti gue na danganga, il faut ague senge senge pepe. Faut akanga lege ni. Na mbage nga, e hunda titene ahygiène na ya ti andokua nde nde. C'est-à-dire il faut ndo aduti propre. Abale ndo, asukula maboko, aza ngu na savon. Titene zo kue so ayeke linda, il faut asukula maboko ti lo. E nga aussi titene barango zo, fadeso il faut mo bara zo na yanga. Parce que kobela so aussi, makongo ni so e yeke baa ape so lo yeke na ya ti maboko, lo peut ti duti na ya ti mbeni ye. Donc il faut barango zo ti maboko, il faut e za lege ni jusqu'à tongana kobela so e tiri na ni ti ahunzi. Na mbage nga, tongana ti ambeni azo so alondo na mbeni ndo ayeke ga na ambeni akodro so déjà kobela ni amu ndo mingi, ayeke nzoni e za ala na mbeni ndo nde, soit na yanga da ti ala, titene ala duti, ngbanga ti tongana ala tambula, ala yeke mu kobela so, makongo so na ambeni azo nde nde so e hinga e peut ti suivre ni encore ape. Donc ayeke nzoni tongana ala londo na mbeni kodro so si kobela so kpele so ayeke daa, il faut mo ga mo duti na yanga da ti mo. Mo zi fenêtre ti mo yamba. Mo sukula maboko ti mo na peko ti tere. Tongana mo tiko, mo tiko, mo za mouchoir na yanga ti mo. Tongana mo za mouchoir awe, mo bi ni. E nga aussi, mo bara zo kirikiri pepe. Mo duti ayo na tere ti afamille ti mo. Ayeke amesure so si ministre ti santé na gouvernement agbu li ti lo daa. E kanga nga lege nga aussi titene avoyage so azo aye ti tambula, titene mo gue na kodro so si akpale so kobela so ayeke daa, ayeke nzoni e za lege ti atambula so jusqu'à tongana ye ni ague nzoni. E hunda nga aussi na alembe so ayeke na kodro ti e ge na ONG nga titene ala kpe tënë so si gouvernement aza na sese. E hunda nga aussi na azo so acompagnie aérienne, azo so tënë ti lapara, nga aussi titene ala sara kua na maboko na maboko na gouvernement na lege ti kpengo amesure so e za na sese. Centrafricain, Centrafricaine, tënë ti coronavirus so ayeke ye ti bango li pepe, ayeke taa tënë. Il faut zo ahanda ala ape. Yoro ni ayeke daa ape. Vaccin ayeke daa ape. Ye so oko titene e tiri na sioni kobela so ayeke gi titene e kpe tere ti e. E ni laa mbi mu ndembe so. Ministre asara tënë na ala ndoni awe. Premier ministre kue lani lo gue lo baa malade so kâ, lo sara tënë na ala ndoni awe. E mbi mu ndembe so titene mbi mu na ala wango, mbi sara tënë titene e kue na mango tere, na nengo tere, il faut e kpe atënë so si gouvernement ahunda na e titene e sara, titene kobela so asara sioni na apopulation pepe, ou asara sioni na mo wani pepe, ni na mbeni ita ti mo pepe. Parce que ye ni ayeke ngangu. Ni laa mbi baa nzoni titene Ambeni amesure, puisque actuellement so kobela so akomanse ti mu ndo ahon ndoni awe. Ayeke nzoni e za encore ambeni bongo li na ndö ti so kozo e sara so. Ni laa mbi hunda na ala titene ala sara tënë mingi, afa tënë ti kobela so na ya ti a-école, na ya ti ada Nzapa. Il faut afa tënë ni titene apopulation kue ama si ala bata tere ti ala. E kanga yanga daa titene na ando tongana abar dancing, tongana ando ti kermesse na afoire, na ndo ti acinéma. Parce que ndo so mo yeke hinga zo akue ape, azo ayeke gbo tere kirikiri. Kobela so, makongo so apeut ti sara sioni na apopulation so ayeke gue kâ. E hunda nga aussi titene na aéroport, amesure so il faut e kiri encore, e baa na ndö ni nzoni titene zo tout, zo so kue ayeke gue na mbage ti aéroport na ambeni ando nde, place ti amaboko wala na lege, il faut ala kpe andia so e yeke za na sese so manda ti tiri na kota kobela so. Nga aussi na ndo so kue e yeke duti daa, il faut e duti ayo maka kete na tere ti bâtiment, ma ti kobela so ayeke kobela ti koro. Makongo ni ayeke na ya ti atiko, na yanga ti angu wungo ni, na ti akete ngu so ayeke na yanga ti e si ayeke gue. Ayeke nzoni e pusu ayo na tere ti mba. Tongaso tongana mbeni so ayeke na makongo ni alingbi ti za na tere ti mba ti lo pepe. Mbi hinga aussi titene na a-ita so ala yeke na kodro wande, si nzara ti ga na kodro ti baa famille ti sara mbeni kua ti ala ague ala, si ala yeke na ndo so si akota kobela so ayeke daa, ayeke nzoni ala pusu lango ti gango ti ala na devant. Kete tongana ye so kue e abaa ndo na nzoni awe, fade ala wara lege yamba ti ga na kodro ti ala. E ni nga laa tongana ala so aga gi awe, wala mo londo na mbeni ndo so si kpale so ayeke daa, azo ayeke kui daa mingi, kobela so ayeke daa mingi, si mo si gi awe, ayeke nzoni mo respecter amesure so e tene so. Ministre ti santé afa ni lani awe. Mais mbi kiri encore na ndö ni. Nga aussi abaa nga aussi acentrafricain kue titene ala kpe atënë so e yeke tene na ala so, parce que kobela so ayeke nzoni kobela ape. Yoro ti lo ayeke daa ape, vaccin ayeke daa ape. Ayeke gi kpengo tere ti e awe laa e peut titene e so kuâ na tere ti kota kobela so. Kozo ni ayeke titene mo zo so mo ga, il faut mo duti ayo na tere ti afamille ti mo. Tongaso ape mo yeke mu na ala makongo so. Makongo ni ayeke amakongo so ayeke baa ape. Na le ti mo senge senge mo yeke baa ape. Ayeke na ya ti maboko ti mo, mo yeke baa ape. Ayeke na ya ti koro so mo yeke tuku, mo yeke baa ni ape. Il faut ayeke ambeni amachine so si mo yeke baa si mo peut ti hinga. Donc ayeke nzoni mo duti ayo na tere ti afamille ti mo. Na mbage nga ndo so mo yeke duti daa, il faut pupu ayeke daa. Titene pupu asara si mo wu nga nzoni, et asara nga si makongo so lo peut ti wara nga aussi kuâ. Na mbage nga aussi mo doit ti gue na ando so afamille ti mo ayeke bongbi daa mingi mingi pepe. Wala ndo tongana cuisine, wala ndo tongana place so azo ayeke duti daa na salon, ayeke nzoni mo duti yamba ayo titene mo bata nga gigi ti afamille ti mo. Na mbage nga, il faut mo sukula maboko ti mo na savon mingi mingi. Et so nga aussi abaa gi azo so atambula ape, mais zo kue na ndembe so il faut mo tambula kete mo sukula maboko ti mo. Parce que makongo ni e yeke baa ala ape, aye so kue e yeke gbo so, e hinga ape mbeni zo agbo ni kozo ti mo. Ayeke nzoni sukula maboko ti e na savon. Nga aussi na ambeni aproduit désinfectant ti maboko, il faut e sara maboko ti e titene afâ makongo so. Et tongana mo tiko, mo tiko na ya ti mouchoir so, il faut mo bi ni bien ni, mo kanga yanga ni. Et Mo doit ti sukula maboko ti mo na peko ti tiko. Mo za titene mo gbo le ti mo, ti gbo hon ti mo, wala ti toucher yanga ti mo. Ngbanga tongana mo gbo makongo so, so mo yeke baa ape so, mo wani mo mu ti za na le ti mo, ti za na hon ti mo, ou ti za na yanga. Et tongana mo zo so si mo baa tere ti mo ayeke chauffer, ayeke nzoni, mo yeke na fièvre, mo londo na mbeni ndo nde si mo ga, ndo so kobela ni ayeke daa, si tere ti mo ayeke chauffer, il faut mo iri na nzoroko so 1212. Fade azo wanganga ayeke fa na mo lege ti ndo so mo doit ti sara. Aye so e fa so ayeke ambeni aye so ayeke senge. E baa e tene ayeke so apeut ti négliger ni. Mais ayeke ngangu ye mingi so apeut titene abata se ti mo wani na se nga aussi ti azo so kue ayeke nguru e. Ni laa mbi baa nzoni titene e fa agere ti aye so kue ti hunda na ala Centrafricain. Na nengo tere, na kpengo ndo, e ma andia so ti e bata gigi ti aCentrafricain, ti e bata gigi ti azo so ayeke ge na Centrafrique, et gigi ti e wani aussi. Ni laa na ya ti alango so mbi yeke za mbeni kota bongbi so mbi wani mbi yeke duti na ndö ni titene e baa lege titene aye so kobela so aga so, anyen si e ngba ti sara na peko ti so ayeke ga, parce que kekereke e hinga ye ti kekereke, ambeni kekereke e hinga ni ape. Mais il faut e paniquer pepe. Paniquer so ayeke titene e sara e kirikiri pepe. Parce que mbi baa na ndembe so, na moment so Cameroun nga aussi amu mbeni mesure titene akanga amaka ti lo, ambeni acommerçant acommencer titene aza angere ngangu na ndö ti akete akungba so ayeke nzoni ape. Ni laa mbi mu yanga na ministre ti commerce titene le ti lo azi daa ti baa azo so ayeke sara sioni ngobo ti kua so. Et na ya ti andembe so ayeke ga ande, tongana e yeke baa tambula ti akamba ti kua so e za na sese, tongana ague nzoni fade mbi yeke baa ti iri akota aboi ti Nzapa ti baa aussi na ala, parce que azo ayeke bongbi mingi na da ti Nzapa titene e gbo li ti e na lege wa si e peut titene e sara na tënë ti vorongo Nzapa. So nga aussi e yeke gbo li ti e nga aussi na akota azo so ayeke na ada ti mandango mbeti. Fade e yeke gbo li ti e ti baa comment e peut sara suivant aye ni. Mais na ndembe so e baa ayeke titene akanga école ape. Ma ti e yeke na kpale ge mingi, mais le ti e ayeke zi daa titene e baa na gongo ti amesure so kue e za na sese, tongana tambula nzoni, fade e za. Mais tongana ayeke ga ngangu, fade e yeke baa comment e peut ti sara titene amolenge ti e awara kpale ape. Ni laa mbi mu ndembe so nga aussi ti gonda awanganga na azo so kue ayeke sara kua na da ti nganga ti kodro ti e. Ngbanga ti ngangu be ti ala na nzoni kua so ala yeke sara. Nga aussi ala yeke mu aussi risque. Mais malgré risque so kue, ala mu tere ti ala kue ti sara na tere ti amba ti ala, ti sara na tere ti a-ita ti ala. So mbi gonda ala mingi, mbi hunda Nzapa titene abata ala. Et alinga kue, condition ti kua ti seni ayeke ngangu mingi, gouvernement ayeke tiri. Mais e yeke mu maboko na ala titene ala sara kua ti ala ande na lege ni. Nga aussi e yeke na kurugo sioni ngobo ti kua so ambeni a-ita ayeke sara. Tongana ala si na aéroport, ahunda na ala titene ala fa ndo so ala ga daa, ou titene amu wala tere ti ala chauffer ou pas, ambeni ayeke kpe na ti so atene ani yeke akota zo ou ani yeke aye tongaso. So ayeke mbeni sioni ngobo ti kua. Mbi hunda na ministre ti transport na azo ti sécurité so kue ayeke baa ndo kâ titene le ti ala zi. Parce que so ayeke mbeni ye so ayeke ga na kpale ande na kodro. Ni laa e ke ni na kurugo, e hunda na aCentrafricain kue titene na azo so kue ayeke na Centrafrique titene ala kpe atënë so kamba ti kua so, e tene so titene kota kobela so agbu aCentrafricain ape, e kanga lege na ni titene kodro ti aCentrafricain aduti na seni. E hunda na Nzapa titene abata Centrafrique. Mu na ala singila.